Halló, Ég heiti Elsa ég heiti Jonni. og við erum sögukastið. Úlúlúlúlú. En þetta byrja aftur. Þetta byrjaði aftur. Velkomin í þriðjudag, Já, bara til hamingju, enn og aftur. sorry að kom ekki þáttur í síðustu viku. Já. En við vonum að Já, þið fýlið þennan. þetta er bara frekar stórt efni og Já, ég eiginlega bara játa með smá sigraða svo líka. skilða bara vel. Þannig að ég datt bara hún í kaninólu eftir kaninólu eftir kaninólu, bara endalaust. Það er ekki skrítið. Og mér líður samt sko eins og ég sé bara með dropa í hafi. Þetta er líka svo vand með fariðefni Já, líka. Þannig að við viljum ekki taka þetta illa, nei, sérstaklega ekki þetta. alls ekki. Nei. Þið eru búin að lesa fyrirsögnina og Já. heitið á þættinu þannig að þið viti alveg. Hvað máli snýst. Mhm. Og já, við erum líka búin að reyna að vera, hvað ég segja? Eins málefnilega og þetta er það. Já. Já. En það er bara sum orð sem maður kemst ekki hjá því að segja og þá er það bara þess út af. Það er ákveðin heiti sem eru þekkt út allan heim sem þetta heiti á ensku Já, og svona. og það eru þannig hluti sem við, sem Elisa þýðir ekki. Já. Þetta mun allt mega sens þegar frásögn. Já, en ég bara vona, ég er búin að vera að reyna mitt besta en þetta er búin að láta hausinn minn snúast í svona 700 hringi. Ég skil það vel. En já, hvað segirðu? En já, ég ætla ekki að vera með spurningu Nei. en ég ætla að vera með mjög stutta frásögn. Mm Huichol Mexikana sem þetta var flokkur þarna í Mexíkó áður en það Spánverjarnir komu og ég ætla að raunin bara að segja frá einu sem ég var að heyra. Ok. Þar sem að þegar kona er sem sagt að fara eignast barn, að fara að fæða að þá var maðurinn hennar ekki með henni í herbygginu. Nei, sem var mjög eðlilegt. En hann var í herbygginu fyrir ofan og þetta voru vist svona spes hús fyrir fæðingar að það sem að það var lítil hóla í gólfinu á þessari efri hæð þar sem að hann myndi setja eistun sín niður. Já, byrju. þar sem að hann setti eistun sín niður og það var bundið á eistun snæri sem að konan hans hélt í. Þannig að í hvert skipti sem hún fekk einhvers konar hríðir þá togaði hún og þá gat eiginmaðurinn í rauninni deilt með sársauka konunar. Já, ég held samt að hann hafi örgulega bara fundið brota af hennar sásöka. Örglega, en þetta er Já, eitthvað. þetta er eitthvað. Já. Finnst þér að þetta ætti að vera komið aftur eða? Nei. Þetta er bara rosalega sérstakt. Já, er allavega finnur maðurinn fyrir einhverjum sársauka í Já, Í það er samt barnsburð. alveg fleiri leiðir heldur en að vera með einhver eistu hangandi á loftinu. Sorry, ég held að það sé eitthvað sem engum langar að horfa á. einhverja diskókúlur hana. Nei, Já, En samt í öðrum sögulegum fréttum að það var hérna fremri parturinn af Titanic. Þannig já. að grindverkið Mhm. öðrum megin farið. Var það farið? Já. Shit, það gæti alveg eitthvað að hafa verið með hann að kafbátinn. Nei, þetta var Ekki. bara núna. Er þetta bara núna? Já, Ég bara, hann kafbáturinn var í fyrra og ég held að það... þeir náttúrulega er ekki að checka á Titanic bara alltaf. Jú, alveg reglulega. Já, Það ok. er Ég alveg segi reglulega að vera að tjekka það inni. En já, þannig að það eru sorgafréttir Já, að því það var svona heillegasti hluti já, skipsins. einmitt. Já, ég var að vinda okkur í þetta. Já, í dag er ég að fara að fjalla um Ku Klux Klan Rosa þjált orð. eða hvíthetti. Já, heitlaði það á íslensku? Já. Já, Hvíthettir. ég sé ekki. Ég vissi það heldur ekki að Nei. ég fór að skoða þetta. En nær strax eftir borgarastríðið í Bandaríkjunum
í reynu svona undir lok stríðsins strax eftir, Mhm. var stofnaður félagsklúbbur af fyrrum hermönnum Suðurríkjasambandsins í Pulaski, Tennessee. Nokkrar heimildir nefna þó að klúbburinn hafi verið stofnaður á aðfangadag árið 1865 en í öðrum er bara skrifað að hann hafi verið stofnaður 1865. Ok. Og sumir jafnvel 1866. Já. En við erum hana lok árs 1865. Já. Þegar finna átti nafn á hópin fengu þeir innblástöðu frá gríska orðinu kíklos sem þýðir hringur. Ok. Þá var klugs nafnið komið en til þess að bæta við stuðlun þá var klan bætt. En orðið klan þá skrifa með sé þýðir annars vegar flokkur fjölskyldna sem rekja ættir til sameiginlegs forföður eða samtök manna sameiginleg áhugamál, oft öfgasamtök. Til þess að láta orðið passa þá var það skrifað með K og þar eru við að koma Klúks klan Ég heita Klúks klan fyrst. sem varð svo að Ku Klux Klan. Já, það, ef þetta kemur frá Kíklops, Kíklos. Kíklos, já, það var þetta Síklos fyrir latínu nöðana. Mm En já, þá meika það svo sem alveg sens ef að það var nota ákveðin grískustafur. Hvað meinarðu? Því að það sem við þekkjum sem upsilon í mjög mörgum enskum orðum Já. er í rauninni U í Já, forngrísku. ég skil, ok. Fljótlega fór klúbburinn úr því að vera hinn venjulegasti félagsklúbbur yfir í að vera merki hvítra Suðurríkjamanna gegn róttækri endurreist. Eða alltaf talað um Underground Resistance to Radical Reconstruction. Ok, já. Markmið hópsins var að endurbyggja eða tryggja yfir á hvíta kynstofsins og notuðu þeir hótanir og ofbeldi til þess að ná sínu framgengt. Það er alltaf þessi hvíta fólki áttu að sopa átt á þessum tíma. Helstu fórnarlömb þeirra voru nýfrelsaðir fyrrum svartir þrælar. Allt að tala um frídmenn í einu orði, svo ég mun tala um frjálsmenn í þessari frásögn. En í grunninn voru þeir mjög á móti þeim nýju réttindum sem þessir menn höfðu. Það sem kannski margir vita ekki er að mjög svipu samtök sem hétu The Knights of the White Camellia voru stofnuð í Louisiana árið seinna. Þau samtök eru alls ekki jafn þekkt og voru aðeins starfandi til ársins 1870. Ok, áhört. Aftur að Ku Klux Klan. Mér finnst Ku Klux Klan. Ku Klux Klan? Ku Klux Klan. Já, aftur að Ku Klux Klan. Sumarið 1867 var haldin ráðstefna í Nashville, Tennessee, þar sem fulltrúar Suðurríkjana eða Suðurríkjasambandsins voru viðstaddir. Á þessari ráðstefnu var Ku Klux Klan mótað inn í og gert að hinu ósýnilega veldi Suðursins. Já, ok. Þannig að þeir voru að reyna að setja sig sem svona, sem myndi kallast í dag Illuminati, menninir á baku tjöldin. The Invisible Empire of the South. Já, en gaman. Fyrsti leiðtogi Ku Klux Klan var Confederate Cavalry General að nafni Nathan Bedford Forrest. Ása því að vera leiðtogi þá fékk hann einnig titilinn Grand Wizard. Á sama tíma var svo ákveðið stigveldi stofnað innan flokksins. Þar sem hann, eða The Grand Wizard, var á toppnum, svo eftir honum fylgdu Grand Dragons, Grand Titans og Grand Cyclops. Já. En þetta er eitthvað sem ég vissi ekki og kom mér alveg verulega óvart. Sko, ég hef heyrt þetta, en ég fattaði ekki að þetta væri svona einmitt skipting. Ég hafði heyrt Dragons og ég ándjóks vissi ekkert hvað það var að tala um. En já, Wizard eru á toppnum og svo eru Cyclops á botnunum. Þetta hljómar eins og versta fucking D&D session Já, allra tíma, ég ætlaði að segja þetta, vinnum við á svona Dungeons and Dragons. Já, það er hrikalegt sko. Meðliminni voru klæddir í sloppa eða lög og var tilgangur klæðnaðurinn sá að hræða hjátrúafullt svart fólk. Oh my god. Hettunar, eða svona grímurnar, voru einnig notaðar þá
þá til þess að hræða fólk á heimilunum sínum og var þá tilgangurinn að láta þau vera óörugg á stað sem þeim átti að líða best og öruggast. Æðislegt. En í grunninn var tilgangur búningsins að koma í veg fyrir að hægt væri að bera kennsl á eða auðkenna meðlimina Já, og þá svo að hægt væri að forðast handtöku. einmitt. Þannig að Þannig að þeir voru allir eins. Já, þannig að ef ykkur náðist þá gæti hann í rauninni ekki búið kennsla á neinn annan. Já. Þeir réðust aðalega á fólk að kvöldi eða nóttu til og á þessum tíma voru þeir mest að vinna með að hýða fólk og þeir drápu frjálsmenn sem og hvítt fólk sem studdi þá og þeirra réttindi. Í rauninni þá bara allir Já, sem tengjast frjálsmönnum einmitt. eða eru eitthvað að vinna með þeim og þeirra réttindum. Mhm. Fyrsta stofnun Ku Klux Klan hópsins Mhm. var einmitt svona alltaf í samfloti með því sem var að gerast eftir borgarastyrjöldina Mhm. og í rauninni þá lagfæringu sem var verið að gerast eða sem var í gangi á bandarísku samfélagi. Mhm. Það var verið að reyna að sameina og betrumbæta. Akkurat. Einmitt Lincoln segir hann í fræri ræði House divided cannot stand. Já, sko forseti Bandaríkjanna Andrew Johnson á þeim tíma var með svona frekar slakar svona stefnur varðandi endurbyggð. Ok. En þær voru í gangi frá 1865 til 1866. En eftir það að þá lögleiti þingið frumvarpið The Reconstruction Act og það var rauninni gert gegn forsetanum. Já, ok. Over the presidential veto. Ok. Sem gerði það að verkum að Suðuríkjunum var skipt í 5 herumdæmi og hvert einasta fylki var skilti þess að samþykja 14. ákvæði stjórnarskrárinnar, Ok. 14th Amendment, Mhm. sem tryggði jafna vernd í augum stjórnarskrárinnar fyrir fyrrum þræla og lögleiti í leiðinni almennan kosningarétt karla. Ok. En þau voru að fara bara á stað með í rauninni bara svona eins mikið líðræði á hald. Já, þau voru bara full on. Gekkja. Því miður þá versnaði ofbeldi gegn frjálsmönnum í kjölfarið. Ég skil. Því þeir höfðu vissulega fengið kosningarétt einnig. Já, einmitt. Æðislegt. Klúbburinn náði hápunkti sínum á árunum 1868 til 1870. Á þeim tíma hafði svart fólk tekið virkan þátt í bara almennu félagslífi og public life í Suðuríkjunum og hefði meðal annars nokkrir þeirra unnið kosningar til borgarstjórnar sem á þing. Það? Ég vissi það ekki. Sem fór ekki vel í Ku Klux Klan. Nei, ekki tímið með það. Þeir ákveðu því að gera sína eigin herferð gegn republikunum, leiðtugum flokksins og kjósendum hans, hvort sem þeir voru svartir eða hvítir. En gaman. Þeir létu þó ekki aðeins þar við standa, heldur réðist þeir einnig á skóla og kirkjur eða í raun allt sem að merki sjálfræði svartra. Jesus. Það mitt fyndið að heyra þeir voru að ráðast að republikunum fyrir að vera svona progressive. Já. Bara andstæðan í dag, sko. Ég veit að. Markmið flokksins var því orðið formlegt. Það var að snúa við þeim breytingum sem orðið höfðu eftir borgarastyrjöldina og þá sérstaklega The Reconstruction Act, frumvarpið. Já. Afleiðingar hópsins urðu til þess að hvítir náðu aftur yfirráðum í Norður Karolínu, Tennessee og Georgíu. Að minnstakosti 10% svartra sem náðu einhverju embætti á árunum 1867 til 1868 urðu fyrir árás KKK og 7 voru drefnir. Svo böggandi að lesa þetta. Svo leiðilegt. Ég veit. Það sem hjálpaði þó ekki var að aðrir háttsettir hvítir borgarar í Suðuríkjunum neituðu að fordæma gjörðir flokksins og þar að leiðandi voru í raun að gefa þeim þögult samþykki. Það slett.
Eftir 1870 snýru republikana ríkisstjórnir sér að þinginu til aðstóðar sem endaði á að 3 frumvörp voru samþykkt. Fyrsta og mögulega stærsta af þeim var The Force Act sem samþykkt var árið 1870. En þyngsta frumvarpið var hins vegar The Ku Klux Klan Act sem var svo samþykkt árið 1871. Með því að fá þessi 2 frumvörp samþykkt að þá gat Bandaríkjaforseti Ulysses S. Grant afnumið það sem kallað habeas corpus. En habeas corpus réttur fólks sem í haldi lögreglu að fá að koma fyrir framan dómara og mótmæla ákærunni. Ok, það ekki frábært. Nei. Ég skil, sko, hvað þið voru að reyna að gera, skilur. En á vissan hátt þetta ákveðin mannréttindi. Nefnilega, sko, út af því að... Og þá getur við bara orðið eins og terrorinn í byltingunni. Einmitt, það sem þú hafðir ekkert að segja. Nei. Það getur verið bara eitthvað fáránlegar ákærur sem mega engan sens. Já. Og þú getur ekki sett neitt við. Nei, sem kannski þú gerðir ekki einu sinni. Einmitt. En já, hann sem sagt afnám habeas corpus. En ásamt því gaf hann einnig leyfi fyrir því að nota vald til þess að stöðva óeirðir sem og leyfi til að beita þungum refsingum gegn hryðjuverkasamtökum. Ok. Þannig að þetta svolítið, maður skilur hvert hann að fara. Já, maður skilur hugsunum bak við þetta, en hvort þetta var alveg rétt. Þetta ekki besta leiðin og þegar þú veist, ok, það velt þá á því hver í sætinu, skilur. Já. Þú veist, hver að ráða ef þetta einhver ultra hægri rasisti, þá náttúrulega hann að fara nota þetta til þess að stoppa mótmæli svartrast til dæmis. En Bandaríkjaforsetinn var samt frekar slakur þegar kom að því að nýta þessu völd. Okay. Hann var með völdin, þetta var leyfilegt, en hann var ekki endilega að ýta á eftir þeim. Nei, ok. En samt sem áður þá sendi hann hermenn á nokkra staði í Suðurríkjunum, afnam habeas corpus í 9 sýslum í Suður Karolínu og réði sýslumenn sem handsömuðu 100 Suðurríkjumenn fyrir samsæri. Ok. En hann gerði eitthvað. Ok, það gott. Í fyrsta sinn þökk sér Ku Klux Klan frumvarpinu, þá voru sumi glæpir sem framdir voru af einstaklingum dæmdir sem alríkisbrot. Ok. Sem hefði ekki verið það áður. Nei. En þeir líka bara voru, ég held að þeir væru sem í ósnertanlegir áður. Já, og náttúrulega planið að vera ósýnlega valdið í Suðurríkjunum. Já. Hefur ekkert sérstaklega gengið vel þar sem það heilt frumvarp gegn þeim. Einmitt. Meðal þeirra glæpa sem voru nú flokkað sem alríkisbrot var samsæri til að svipta einstaklingi þeim rétt til að gegna embætti. Ok. Vera hluti að kviðdómi sem og áttu allir að njóta sömu vernd lagana. En þrátt fyrir þetta að þá frá og með snemma árið 1870 var hvít yfirráð, eða voru hvít yfirráð hægt og bítandi að endurheimta hald sitt í suðrinu. Þar sem fylgi og í raun bara vilji til þess að viðhalda endurbyggingunni dofnaði. Já. Ok, þannig að fólk var að missa svona drifkraftin á baka það. Já. Ok. En talið einmitt að mesta virkni Ku Klux Klan hafi verið í Suður Karolínu. Ok. Og til dæmis var gerð árás í janúar 1871 þar sem 500 menn með grímur réðust inn í Union County fangelsið og rændu 8 svörtum föngum. Jesus. Hvað, drápu á bara eða? Það kom svo ekki. Nei. Ég myndi halda að þeir hafi lynchað á. Lynch ekki að ræna? Nei. Það að hengja úr tré. Ó, já, af því það var lynched. Já, það þetta típiska að hengja fólk úr tré. Ég skil. Ákærudómsnefndin, sem á ensku Grand Jury, í Columbia sem í Suður Karolínu, kom saman árið 1871 til þess að rannsaka starfsemi Ku Klux Klan. Ok, ekki. Niðurstöðurnar sögðu ekkert sem við í dag vitum ekki nú þegar, en þótti mikilvægt á þessum tíma.
Það sögðu meðal annars að þau væri með mikið magn af sönnunargögnum, bæði frá fórnarlömbum hópsins, aðstandendum þeirra, en einnig meðlumum Ku Klux Klan sem tóku þátt í árásunum. Þau sem voru að rannsaka sögðust vera mjög hneyksluð og alltaf tala beyond measure. Já. Yfir þeirri skelfilegu þróun sem hafði orðið á starfsemi hópsins og að sú starfsemi hafi náð að framkalla svo kallað state of terror andrúmsloft. Já. Þá sérstaklega fyrir lita fólk á svæðinu sem var orðið mjög óörugt innan samfélagsins. En máli var samt að í þeim fylkjum sem virknin var sem mest, þá var lögreglan og aðrir embættismenn annarkvort meðlimir Ku Klux Klan, en ef þeir voru það ekki, að þá neituðu þeir að grípa til aðgerða gegn þeim. Þannig að þeir voru annarkvort meðlimir eða bara áhrendur. Eða þeir allan vildi ekki take action. Nei, einmitt. Það er slett. En svo ef það gerðist að einhver þeirra voru handteknir, að þá var erfitt að fá vitni til þess að tala gegn Ku Klux Klan. Já, þannig að þeir hræddu öll vitni eða? Já, bara eins og ég nefndi hérna að ofan, þá var bara state of terror. Já, einmitt. Það var bara hræðslu ástand. Í rauninni þorði enginn. Nei. Það kom þó til þess að dæma og í Bandaríkin versus Harris dómsmálinu árið 1882 var starfsemi Ku Klux Klan dæmd sem stjórnarskrárbrot af Hæstarétti. Ok, það er geggjað. En á þeim tíma var þó lítil sem engin virkni innan hópsins. Já, þannig að hún hefði dofnað. Já. Ok. En ástæðan fyrir því er sögðu vera svo að á þeim tíma frá því að Ku Klux Klan var stofnað þar til ársins 1882 var búið að endurheimta völd hvítra yfiráða í Suðurríkjunum. Ok. Sem var jú markmið hópsins og því ekki lengur þörf á slíkri starfsemi. Æðislegt. Núna er fyrri hluti sögu þessa flokks búin og vildu við öll óska að hér með væri frásögnin búin en því miður þá var starfsemin tekin aftur upp í byrjun 20. aldar. Seinni stofnun Ku Klux Klan var árið 1915 sem þýðir að hópurinn var ekki starfandi í 33 ár. Ok. Núna erum við hins vegar stödd í Atlanta, Georgíu, nánar tiltekið á Stone Mountain. Af hverju þetta hljómar allt eins og fucking D.O.D. session, sko. The Grand Wizards went to Stone Mountain. En Stone Mountain er hana rétt fyrir utan Atlanta. Ok. Og var það hann Colonel William J. Simmons, predikari, sem endur lífgaði klanið. Æðislegt. Simmons sótti innblástur í minningar meðlima upprunalega KKK sem og í bók eftir Thomas Dixon sem heitir The Klansman, A Historical Romance of the Ku Klux Klan sem kom út árið 1905. Ok. Einnig horfði hann mikið til kvikmyndarinnar The Birth of a Nation. Já. Eftir D.W. Griffith sem komi mitt út árið 1915. Ok, ég er nefnilega ekki séð þessa mynd en hún á að vera svona eitt af stærstu myndum allar tíma. Birth of a Nation var einmitt fyrsta kvikmyndin til þess að vera sýnd í Hvíta húsinu. Og bókin sem myndin er byggð á er skrifuð af vini þáverandi forseta Bandaríkjanna, Woodrow Wilson. Já, ok. Í þessari mynd er svart fólk málað sem hættulegt og ofbeldisfullt. Og á sama tíma er smá verið að glorifæja fyrri Ku Klux Klan. Æðislegt. Sem William J. Simmons tók til sín. Og eitt til að sýna hversu mikil áhrif myndin hafði á hann, að þegar verið var að sýna myndina, að þá mættu Simmons og henni 9 klansmenn í kvikmyndarhúsin í það sem við þekkjum í dag sem einkennisfatnað Ku Klux Klan. Geggjað. Og búningurinn er einmitt líka tekin úr myndinni. Já. Wow, Já. Þannig að búningurinn kemur úr myndinni. Þessi með pointi. Já, það kemur ekki úr, ég held að vera löngu
byrjaði með því. Ekki svoleiðis. What? En áhugavert. Það magna, ég vissi þetta ekki. En sko, að því að þeir voru nefnilega í byrjun voru þeir svona. Já, með í rauninni bara pókaður hausinn. Já, Svona bara pínu eins og henni í Django Unchained. já, í rauninni. Já, ok. Áhugavert. Í upphafi var starfsemi þessa nýja Ku Klux Klan flokks frekar lítil, en það breyttist allt þegar þau Edward Young Clark og Elizabeth Tyler. Já, ekki Elizabeth Taylor. Nei, Betur ég fer. alltaf að lesa þetta villust. Tyler, Mhm. urðu partur árum. Ok. En máli var nefnilega að Edward stofnaði og stýrði The Southern Publicity Association og Elizabeth var Public Relation Professional og meðstofnandi í The Southern Publicity Association. Þannig að þau komu með og nýttu reynslu sína og fjármagn sem þau höfðu til þess að koma flokknum almennilega í gang. Frábært. Og já, ég vona að kaltaninn heyrist í tónum mínum, ekki að ég sé eitthvað að dásta hópnum, sko. Árið 1923 var William J. Simmons rekinn sem leiðtogi Ku Klux Klan af manni að nafni Hiram Wesley Evans. Ok. Það voru ekki allir ánægðir með það og það gerði svo í september sama ár að starfsemi flokksins var nú á 2 stöðum. Já. Það var hópurinn í Suðuríkjunum sem Simmons hafði stofnað en var nú undir Evans, en svo var einnig starfsemi í Miðvesturíkjunum Ok. með höfustöðvar í Indiana og var rekinn af D.C. Stevenson sem var Grand Dragon. Ok. Já, ekki efstur, Nei. en næst efstur, já. Líkt og í fyrri Ku Klux Klan þá höfðu þeir þjóðernist hyggju að leiðarljósi en einnig voru með ákveðna nostalgíu fyrir því hvernig Suðuríkin voru og ég reyndi líka ákveðin nostalgía yfir gamla Ku Klux Klan. Já. Einnig, og þetta kom mér á óvart, þá var einnig stór hópur hvítra mótmælenda, þá mótmælenda trú, Já. sem létu vel í sér heyra því þeim leist ekkert á rússnesku byltinguna. Já. Hvaða áhrif hún geti haft á Bandaríkin og svo spilaðist inn í hjá þeim hve mikið innflytjendum hafði fjölgað síðustu áratugi og hversu mikið að þeirra mati það hafði haft áhrif á ímynd samfélagsins og samfélagið í heild sinni. Þannig að þeim fannst allir innflytjendunir vera að lita og skemma það samfélag sem þeir voru að reyna að halda í. Og meðan eru Native Americans að hugsa nákvæmlega það sama. Já. Mér veist þetta alltaf svo fyndi með svona white supremacy gæja, þeir bara eitthvað það er alltaf mikið af innflytnum. Þið eru fucking innflyttir líka, sko. Já. Það er svo í töðun á mér. Opinberlega voru hinni nýju Ku Klux Klan með fordóma gegn rómönskum kaþólikkum, gyðingum, útlendingum og svörtum. Svo þarna hatrið farið frá því að vera einungis gegn frjálsmönnum. Yfir í rauninu bara alla. Alla sem eru ekki hvítir pjúra Amerikanar. Ég gerði pjúra í gæsalöfum, ég veit að það sjá þetta ekki en. Á 3. tug 20. aldarinnar náði starfsemi Ku Klux Klan hámarki. Á þeim tíma voru meðlemi flokksins 4 milljónir að landsvísu. Vá. En starfsemin samt mest þannig í Suðuríkjunum og í Miðvesturíkjunum. Já. Hún í raun ekki mikið að fara ofar. Nei, einmitt. Og miklar tekjur voru að koma inn frá félagsgjöldum, regalia, sem svona... Nei, þetta bara einkennisbúningur í rauninu. Nei, að því svo tekið fram búningum. Þá... Svona, ekki svona... Þetta er svona orður og eitthvað svona þannig. Já. Ekki, já. Og já, búningum, útgefnu efni og þess áttar. Frábært. En þetta var einmitt nýtt. Þarna var hópurinn orðin að rekstri sem fyrri útgáfa flokksins var ekki. Einmitt. Þannig að núna var orðin business. Einmitt. Brennandi kross varð að merki hins nýja Ku Klux Klan og klæddust þeir líkt og ég nefndi áðan
hvítum kubli með oddmjóri hvítri hettu sem huldi einni andlitið. Til þess að koma sem flestum á boðskapinn voru þeir að taka þátt í og halda göngur og skrúðgöngur. Æðislegt. En einnig héldu þeir krossabrennur að kvöldi nóttu til og það var gert land allt til þess að fá sem flesta til sín. Æðislegt. Og ég veit að ég er ekki að fara út í allt ofbeldið og allar árásir. Nei, það væri örugglega bara allt of tímafrægt og bara rosa leiðileg frásögn því miður. Já, þrátt fyrir, en við bara vitum öll, þrátt fyrir að starfsemin virtist vera á blússandi siglingu, þá voru þeir alls ekki ósigrandi. Það var ljóst árið 1925 þegar Stevenson, sem var mannstum með flokkin í Indiana, var ákærður fyrir mannrán, nauðgun og morð á konu sem hét Mads Oberholzer. Með þessu þá fékk fólk ógeð af öllu ofbeldinu og þeim glæpum sem meðlimir Ku Klux Klan voru að fremja. Það er gott. Og það var til þessa aðsókn í flokkin hríði fjall og meðlimum fór fækkandi. Kekja. En einmitt, eins og svo ofta áður, það þarf eitthvað svona stórt að gerast. Við erum að tala að meðliminir fóru úr því að vera nokkrar milljónir niður í 30.000 á næstu 5 árum. Já. Það er frábær þróun. Og svo mögulega það eina góða sem kom út úr kreppinu miklu á 4. áratug 20. aldar var að meðlimum Ku Klux Klan fór svo enn fækkandi. Aðildir af flokknum drógust verulega saman sem var til þess að ákveði var að stöðva starfsemina árið 1944. Já, ok, það var alveg það mikið. En svo samt las ég líka á einum stað að það hefði eitthvað verið tengt skattinum. Skatturinn fór að hefja rannsókn á starfseminni. Já, þeir voru ekki að borga skatt og eitthvað. En ég sá þá bara heimild á einum stað þannig að ég vildi... Já, það er svona Al Capone dæmi. Mögulega, ok. Næstu 20 ár var lítið sem ekkert að frétta af Ku Klux Klan, en því miður þá dúkkuðu þeir aftur upp í nokkrum Suðurríkjum á 7. áratug síðustu aldar. Já. Er hún 7. og 7. Margir kölluðu sig Ku Klux Klan, þótt engin formleg starfsemi var í gangi. Nei. En ástæðan fyrir þessari endurvakningu var vegna þess að þeir sem kölluðu sig klansmenn voru að mótmæla desegregation. Já. Í raun stöðvun á aðskilnaði hvítra og svarta. Já. Sem og að þeir voru að mótmæla borgararéttinda hreyfingunni sem var í gangi. Já, með Martin Luther King og Malcolm X og þeim. Já. Það hjálpaði svo ekki að nokkrir einstaklingar sem voru að vinna fyrir borgararéttindum, sem á ensku civil rights worker, sem bara erfitt að þýða. Reyndu að fá Suðuríkin til þess að vera með og samþykja The Civil Rights Act of 1964. En það frumvarp bannar mismunun á fólki vegna kynþáttar, húðlits, kynjar, trúar og uppruna. Kekja. Það fór ekki vel í klansmenn. Nei. Og voru nokkra sprengjur sprengdar, fólk var tekið, hýtt og jafnvel skotið. Jesus. Allt þetta var gert í leyni, en vita var að meðlimir Ku Klux Klan voru þarna að verki. Já. Nokkrir klansmenn voru svo að lokum handteknir og dæmdir fyrir morð á nokkrum civil rights workers árið 1964 í Mississippi og fyrir að sprengja kirkju í Birmingham árið 1963 þar sem börn létust. Jesus. Forseti Bandaríkjanna á þessum tíma, Lyndon B. Johnson, kom fram í sjónvarpi þann 27. mars árið 1965 og þetta til, með ávarp til þjóðarinnar þar sem hann gagnrýndi harðlega starfsemi KKK. Hann í raun fordæmdi hana og alla meðlimi flokksins og bætti svo við að 4 klansmenn höfðu verið handteknir fyrir að drepa civil rights worker í Alabama.
Já, ok. Sérstaklega tekið fram að hún sé hvít sem hefur mögulega gert meðlimi Ku Klux Klan ennþá reiðari að það sé hvít manneskja að berjast fyrir borgarréttindum. Já, einmitt. Árið 1974 stofnar maður að nafni David Duke nýjan Ku Klux Klan hóp. Já. En hann var búinn að vera samt meðlumur í upprunalega. Já, ok, hann var í upprunalega, skil. Já, en þessi hópur heitir Knights of the Ku Klux Klan og með KKKK sem styttingu. Ok. Markmið hans með þessum hópi var að koma með nýja sýn á Ku Klux Klan. Þessi nýja útgáfa átti að vera gegn ofbeldi og meðlimir flokksins áttu að koma vel fram, vera faglegir og virkir. Ok. En konur máttu vera meðlimir KKKK sem og katholikar sem áttu ekki áður. En David Duke reyndi að láta hópin líta betur út með því að segja að þeir séu ekki anti-svartir, heldur eru þeir pró-hvítir og pró-kristnir. Svo já, þið takið frá þessu það sem þið viljið. En mér finnst þetta bara að vera same shit but different. Það er nákvæmlega sama og já, við styðjum ekki ofbeldi en hugsunarháttur okkar byggist á ofbeldi. Já, vá, ok. En það er svo einn maður sem ég verð að segja ykkur frá. Ok. En hann heitir Ron Stallworth. Geggjað. Hann var lögreglumaður sem varð svo rannsóknarlögreglumaður í Colorado Springs á 8. áratugnum. Sem í raun ekki frá sig færandi þegar skoðað er hvað hann svo í raun gerir. Ok. Árið 1978 sér hann smá auglýsingu í dagblæðinu þar sem auglýst er eftir fólki til þess að stofna endurlífga Ku Klux Klan í borginni. Hann svarar auglýsingunni og fær svo símtal frá klansmanni. Ok. Stallworth þykist þar hata svarta, gyðinga, mexikana, asíubúa og í raun bara að tikka í öll box fyrir þá. Já, ok. Hann þá að reyna að gangast í lið með eða... Já, en það sem hann sagði ekki í símtalinu er að hann sjálfur er svartur. Æðislegt. Þeir plana hitting og Stallworth sendir kollega sinn til þess að mæta fyrir sína hönd og þykjast vera hann. Og hittingurinn tekin upp. Já. Hann með mikrofón já. á sér. Fundurinn gekk rosa vel og næstu 9 mánuði er Stallworth í samskiptum við Ku Klux Klan, þá í síma, bréfum og sendir kollega sinn á hittinga. Og meðal annars talar hann við David Duke, Grand Wizard á þessum tíma. Já, það. Vá, hann fór alveg það langt. Og já, smá innskott David Duke sem ég nefndi rétt áðan. En hann var þá Grand Wizard í sínum eigin Ku Klux Klan frá 74 til 80. Okay. En það sem er svo einnig merkilegt er að hann er kosinn inn í Louisiana House of Representatives. Og er in office frá 1989 til 1992. What? Í alvörunni? Það er bilað, ég vissi það ekki. Nei, þetta er fáránlegt. Stuttu seinna fær Stallworth svo meðlimakortið sitt sent í pósti og er það David Duke sjálfur sem skrifar undir. En hann innramaði kortið og hengdi það upp á skrifstofunni sinni. Hann er því formlega fyrsti svarti maðurinn til þess að verða meðlumur Ku Klux Klan. En svo var hann líka fyrsti svarti rannsóknarlögreglumaðurinn í Colorado Springs Police Department. Já, ok. En þeir fóru í kjölfarið, hann var ekkert að gera þetta bara upp á flip. Nei. Því þeir voru einni að rannsaka starfsemi Ku Klux Klan. Já, og þetta er náttúrulega bara besta leiðin til þess. Já. Spike Lee gerði árið 2018 kvikmynd sem heitir Black Klansman. Já, með 3 K. Já.
allt í einu orði og þetta er frábær mynd sem Þetta við er geggjum mælum svo sannarlega hún er svo, mér langar að sjá hann aftur með. Já, same. geggjaði leikara líka Því miður þá er einhver útgáfa af Ku Klux Klan enn til í dag og er hún í bland við neonasista. Og samkvæmt bandarísku ríkisstjórninni að þá er Ku Klux Klan enn í dag talið vera Subversive Terrorist Organization sem er galið. En það er þó ekki einn formlegur KKK-hópur starfandi Nei, en það eru nokkri sjálfstæðir hópar í gangi. ok Talið er að þeir hafi verið 29 árið 2017. 2017, Jesus Það sem er þó ekstra slæmt við þá er að þeir eru að keppast meðlimi, athygli og hverjir eru hinni sönnu erfingjar Ku Klux Klan Ég skil sem gerir þá ekkert minna róttæka heldur en hinir formlegu hópanir. Já, Sérstaklega þar sem erfiðara er að stöðva þá þegar þeir eru svona margir. Og þrátt fyrir að ég raun stöðva frásögnina árið 1965 að það voru og eru en hópar í dag líkt og ég nefndi að beita ofbeldi í nafni flokksins. Og eins mikið og ég væri til í að fara í hvert eitt og einasta atvik að þá því miður er það eiginlega bara ómikið og við erum hér alla vikuna. já, En Ku Klux Klan er talin vera elsti hryðjuverka hópur Bandaríkjanna og á einhvern óskiljanlegan hátt verði starfseminn alltaf byrja aftur. en gaman fucking hýdra sko bara skerði eitt höfuð á koma 2 viðbót. Já, eiginlega. Þetta er svo leiðilegt en Já. já, það En ég vona að þið hafi verið ánægð með þáttinn. Já og Hann er svona kannski aðeins svona öðru seldur en aðeins Já. þættinur okkar. algjörlega Líka svona minnst spjall að já, við vildum vissum að það væri svolítið mikið. en já þetta var mjög áhugavert og Já. þetta er bara svo furðuleg starfsemi og þetta er ennþá gangið í dag er magnað sko. Já. Og þetta er haus sem er búin að fara í allar áttir, í alla hringi. Skil það vel Búin að skil það vera- bara mjög vel Hlusta á þetta og lesa og horfa á heimildamindir og já, þetta er búið að vera svona eitt af fyrsta svona, það sem ég kynni stofnum er, maður alltaf sér þetta allstaðar í fréttum og svona en Já, það var líka í og þeir eru gegnum náttúrulega auðþekkjanlegir. Já. en það var í gegnum Chappelle Show Já. svona sketsa þetta með hann sem Dave Chappelle var Já. með og bara í fyrsta þættinum og ég held ég fyrsti sketsin er þar sem Dave Chappelle leikur eitt svona áhrifamesta meðlim KKK Já, ok. þar sem sagt, þegar hann er svartur, Dave Chappelle ef við vissi það ekki en hann er að leika blindan svartan mann sem hatar svart fólk Já. og Veit hann reyndar ekki að hann er svartur? Nei, hann veit ekki að hann er svart Ó. og hann er enda að skrifa fullt af bókum og er ógeðslega áhrifamikill innan flokksins og síðan loksins kemur hann fyrir framan flokkin með svona ræðu það er bara hvað er í gang? Oh my god. Já, mæli með mjög fyndi En annars þá bara takk Já, takk fyrir hlustun fyrir að hlusta, takk fyrir þólimaðin að gefa okkur auka viku í að Já, klára þetta. við munum ekki reyna að gera þetta en Nei, þetta nei, nei. gæti komið fyrir aftur bara, Já, en já, við reynum alltaf að halda vikulegur í dagskrá já, en málið er bara að við viljum frekar þá gefa þættin út aðeins einna og gera það vel heldur Algjörlega, en að gefa eitthvað út sem við erum ekki stolt af. Já. algjörlega En já, ég segi Já. bara takk í dag Já, takk fyrir að hlusta og við heyrumst aftur eftir viku. Gekja, bye. Bye!